Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтугар Ийэ тыл күнүгэр аналлаах декаданы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Били түгэҥҥэ тыл үөрэхтээхтэрэ, студеннар муһуннулар. Ийэ тыл күнүн көрсө быйыл үрдүк үөрэх кыһатыгар үгүс тэрээһин ыытыллыаҕа. Ол курдук бүгүн түөрт чаастан устудьуоннарга тыл оонньуута саҕаланна, сарсын устудьуоннар диктант суруйуохтара. Маны тэҥэ научнай семинар, поэзия хонуута конкурс, аман өс оратордара конкурстар былааннаналлар. Бэлиэтиир буоллахха, республикаҕа Ийэ тыл күнэ лоп курдук 20 сыллааҕыта, 1996 сыллаах олохтоммута. Ол кэмтэн ыла олунньу 13 күнүгэр үгэс быһыытынан элбэх тэрээһин ыытыллар. Биһиги бу институт студеннара атын салаа студеннарыгар баран дебээлэрин тэрээһиннэрин көрдөрүөхтээхтэр бу тыл күнүгэр аналлаан. Оттон аныгылыы эттэххэ ити кинилэр флешмоб диэн ааттанар. Онон бары үөрэх салаатыгар барытыгар тиийэр былааннаахтар. Уратыбыт диэн ол онно быйыл урут хайдар тэрээһиннэри хороҕор үксүн уһуйааччылар бэйэбит маннык салайан, тэрийэн биэрэр буоллахпытына, быйыл биһиги бу үлэҕэ киэҥник-куоҥнук студеннары кытыннардыбыт.